there, Foxy! Hey there, Freddy! I'm so glad that Dai is making Five Nights at Freddy's animations because of YouTube's new terms of service. Yeah, I'm so happy that he can't curse or post any sexual humor or talk about controversial topics! Yeah, now we can take over his channel forever! Ha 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 ha